Brum! Brum, mannaggia, già bisogno brum! Brum! Che fa? Ma che fa? Brum! Oi amo, comunque questo va bene per mio figlio Ciruzzo, Ma che fa stu coso? Non vedi che è rosa? E chi è? È rosa. Oh, scusate, non sapevo che era rosa. È rosa, o colore è rosa. Ah, il colore è rosa. Ma figlio di Ciruzzo, una cosa del genere, eh? Chi sta? Chi dà uno scartiere, chi non sta stata così se lei. Ah, fa così a cammino. Eh. Ah, fa così. Ah. Amo cre. Oggi è già fritto. Ma questo chissà, chissà guarda cre. No, niente, mi ha impressionato, pensavo che era visto, però non l'ho visto, capito? A chi hai visto che non hai visto? Le statistiche chi l'ha visto? Comunque niente, caro lì, ti dico solo una cosa, un po' in tarantella. Che ci fa sti tarantella? Stai a dire... Ah, sai chi è? Chi, innanzi, chi hai visto? Ti dico, ma non fa casino, eh? Ma raccomando, io di te tengo fiducia, sta Maddalena. Maddalena! Fammi vedere, fammi... Dai, sta zitto, no, fammi vedere, no, fammi vedere chi. Ui, Carolì, buonasera, che hai visto un fantasma? Buonasera, oh, cazzo! Porcata, ci ho acchiappato, pure a capo sei venuto! Io, io ci vedo che la va befana. Invece tu che stai a fare qua? Che non mettere manco piatto a tavola. In un posso mangiare! Ma li giangini in modo? Che? Tu tra un po' mangiare. In che l'hai in posso mangiare? Ma poi mi immolo, sono in modo. Qual è il mole che l'hai in posso? Ah, ma che si può mangiare? Fatta da parte. Ah! Zuccolona rifatta, non ti sa anche chi ti è morta, ma stai per tutto parte. Io sono venuto qua per accattarlo per porto. Tu viretene io che ti faccio asciare a sorte. Carolina bella, e sei sempre lo stesso. Ti dico che sei bella è una battuta, tu sei un cesso. Non mi dà fastidio avere calma per Befana. Oggi ci sto anche io, tu passi in da settimana. Oggi ci sei tu, ovvero quanto mai. Io passo in da settimana e tu passi in guai. Ti spezzo orecchie, cuolla, e pure tetella. Senti, busta e vira, ti va bene renusella. Chi sti tiene prezzo buono, sono venuto raga, sorry, tu fai sempre tarantelle, è sempre la stessa storia. Sono venuto fino a capo, ci ho corruto con Morazzo, perché chi sta in coppa e l'M tiene proprio i prezzi pazzi. Hai ragione, il prezzo è buono, guarda chi sta quanto è grosso. Scena coppola e mega per e piglia fuoco. A catta macchinina è telecomandata, basta che te ne vai e mo ci sfastriata. Ero lì mio marito, te ne soldi, io spenne e spanne. Invece marito ti sa fai di fame. Marito, ma fai te fame, marito, ma! Caro, mi fai fame? Che l'hai fai te fame? Mi fai fame? Fai poco in merda, vero? Fai... Ma... Ma... Oh, beghi. Spenna tu motor mania, senti mai es, ma che tiene la mania, tu mania sull'ove. Non avevo la bicicletta, vedi quanto è bella, a te ti piace pedalare la bicicletta senza sella. Sto caschetto è banana, mercoledì in mezza settimana, sta schifosa feta suscia te un culo che si abbrucia. Tu ti mangi un capitone e poi rischi che non vedi, mica tu mangi che la bocca, tu ti mangi per te. Piglio motocross, accelera un brum brum, io ti spezzo l'osso, cridimi. Io sono con maiatta, tengo sette spirito, io non ti caga proprio perché viene a roba pirata. Mi c'è morto in stalla con l'aperta a pappavalla, si sta morso con un callo, rimbambito sciacqua palla. Si ridicoli in te piccoli, tu sei amante dei testicoli, piglio caschi, tu sicuro, da c'ha fai mille club.